خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصحة فطوركم. ونتلاقاو اليوم ان شاء الله في ال deuxième partie تاع les analyses financières. وكنا في ال première partie شفنا ال passage من ال bilan comptable لل bilan financier، وشفنا ال tableau de redressement ولا retraitement تاع les postes تاع ال bilan comptable تاعنا، وحبسنا un bilan financier وشفنا une application وخدمناها ensemble في ال première partie ورفدنا un cas réel. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ال fonds de roulement et les ratios، quelques ratios. وان شاء الله دوك نعاود ندير لكم un autre cours تاع ال bilan fonctionnel، خاطر ال bilan financier وال bilan fonctionnel ماشي كيف كيف. ال bilan financier نخدمو ب les valeurs nettes، وال bilan fonctionnel نخدمو بال brut، خاطر les amortissements نزيدوهم les capitaux propres. ان شاء الله مور هذا ال cours ان شاء الله دوك نفوتو لهم. وفي هذا ال cours تاع ال bilan fonctionnel دوك essayer ان شاء الله ن approfondir لكم ان شاء الله شوية في les analyses financières، ماشي ال maximum، approfondir لكم شوية ان شاء الله باش تفهموهم très très bien. وفي هذا ال cours ان شاء الله غادي نشوفوا le fonds de roulement تاعنا، نشوفوا le besoin en fonds de roulement، ونشوفوا la trésorerie، وثاني غادي نشوفوا les ratios اللي غادي نشوفوهم les ratios de structure financière. Parmi هاد les ratios غادي جبت لكم ثلاثه: ratio de financement permanent وال ratio d'autonomie financière. هادو هما زعما les ratios les essentiels في l'analyse financière، وال ratio solvabilité générale. ومن بعد نشوفوا une autre série تاع les ratios، هما les ratios تاع la trésorerie. نشوفوا ratio trésorerie générale، ratio trésorerie relative، وال ratio trésorerie immédiate. Au même temps نخدموا au même temps هاد la théorique، نعاودو نفوتو l'application تاعنا اللي درناها في l'exemple اللي خدمنا به الاول، هذاك le cas réel، ون appliquer يو عليه هاد les formules، هاد les analyses financières. وان شاء الله بلا ما نطول عليكم نبدا في ال cours تاعي. المهم اني غادي نقرا لكم ومن بعد نشرح لكم. Bon، عندنا في الاول هنا petite définition تاع les fonds de roulement. Le fonds de roulement correspond à la somme dont dispose l'entreprise pour payer ses fournisseurs, ses employés et l'ensemble de ses charges de fonctionnement en attendant ses encaissements clients. Bon, le fonds de roulement هذا هو une somme اللي تكون عندنا ونقدروا ن couvrir يو بها les charges تاعنا، نقدروا ن couvrir يو les dettes تاعنا، ونقدو au même نقدو ن couvrir يو les dettes تاعنا، par exemple نخلصوا les fournisseurs تاعنا و les employés، و au même temps ن couvrir يو les charges تاعنا en attendant les encaissements تاع les clients تاعنا، بلا ما ناخذ بعين الاعتبار les créances اللي يكونوا عندنا. Bon، connaître avec la suite تاعنا، connaître son fonds de roulement permet de piloter son entreprise de manière efficace en connaissant la capacité de l'entreprise à couvrir ses dépenses sans avoir recours à un emprunt. Le fonds de roulement permet ainsi de financer les investissements nécessaires à l'activité sur plusieurs années. Bon، هذا le fonds de roulement يسمح لنا، وكما نقولوا هو القائد تاع l'entreprise تاعنا، قائد تاع l'entreprise تاعنا، ويعطينا يورينا la capacité تاع l'entreprise باش ت couvrir les dépenses تاعها بلا ما نفوتو les emprunts، بلا ما نتسلفو دراهم. وهاد le fonds de roulement يسمح لنا باش نعرفوا ال financement تاع les investissements اللي نحتاجوهم في l'activité تاعنا sur plusieurs années، على sur plusieurs années، باش ن financer ولا les investissements تاعنا. Bon، le fonds de roulement باش نخرجوه، le fonds de roulement نديرو les capitaux permanents moins les actifs immobilisés. Les capitaux permanents هما ال capital propre plus les dettes à long terme. هذا هو ال capitaux permanents. Les capitaux permanents هما ال capital تاعنا، les capitaux propres plus les dettes à court terme. و l'actif immobilisé هو actif non circulant ولا l'actif non courant. هذه هي la formule اللي نحبسو بها le fonds de roulement. وكما فهمتكم، هاد le fonds de roulement يعطينا هو généralement خصو يكون plus de 1. الا كان plus de 1، الا خرج لنا plus de 1، باللي l'entreprise راهي في وضعية مليحه، وضعية جيده. وكما قلت لكم، هو يسمح لنا باش نشوفوا la capacité تاع l'entreprise باش تكوفري les dettes تاعها وتكوفري en même temps les charges تاعها، بلا ما ناخذوا بعين الاعتبار les créances تاع les clients تاعنا. Le besoin en fonds de roulement، غادي نقرا لكم ثاني ونعاود نشرح لكم. Le besoin en fonds de roulement est la somme nécessaire que l'entreprise doit possède pour payer ses charges courantes en attendant de recevoir le paiement dû par ses clients. Le besoin en fonds de roulement montre l'autonomie financière de l'entreprise à court terme, puisque ces indicateurs représentent la somme d'argent nécessaire pour financer ses charges sans qu'elle ait besoin d'encaisser ses clients en même temps. Le besoin en fonds de roulement راه باين في ال titre تاعه، باين واش نحتاجو في ال fonds de roulement تاعنا. Le besoin en fonds de roulement، واش نحتاجو في ال fonds de roulement تاعنا باش نكوفريو les dettes و les charges تاعنا في انتظار les paiements تاع les clients تاعنا. وباش نكالكيليوه، le besoin en fonds de roulement، نديرو l'actif circulant. L'actif circulant تاعنا هما les stocks، les clients، moins les dettes à court terme، باش نخرجوا le besoin le fonds de roulement تاعنا. Bon، عاد نفوتو la trésorerie nette. La trésorerie nette est l'ensemble des sommes d'argent mobilisées à court terme. Elle est un indicateur de santé financière de l'entreprise puisqu'elle met vérifie l'équilibre de sa structure financière. La trésorerie nette تقريبا هي la disponibilité، الدراهم اللي راهم عندنا disponibles، اللي يكونوا عندنا disponibles، هي la trésorerie nette، باش نكوفريو، باش نقبضوا l'équilibre financier تاع l'entreprise تاعنا. وباش نخرجوها، ندو le fonds de roulement تاعنا moins le besoin en fonds de roulement. نرفدو le fonds de roulement اللي نخرجوه ونقلعو منه le besoin en fonds de roulement باش نخرجو la trésorerie nette. Bon، عندنا les ratios، quelques ratios هنا. عندنا les ratios de structure financière، تقريبا نقولوا لهم les ratios تاع الوضعية المالية تاعنا. Ratio de financement permanent، شنو نديرو فيه؟ نديرو فيه les capitaux propres، les capitaux permanents sur l'actif immobilisé، وخاصة يكون plus de 1. Donc الا خرج لنا le fonds de roulement تاعنا plus de 1، c'est automatiquement هنا غادي يخرج لنا plus de 1، وتقريبا عنده le même régime ولا le même rythme كيما ال fonds de roulement. هو اللي يسمح لنا باش نفينونسيو les dettes تاعنا ونكوفريو les charges تاعنا. عندها نفس الدور كيما كي الا خرج لنا en plus le fonds de roulement، automatiquement ال ratio de financement permanent غادي يخرج لنا plus de 1. Le deuxième ratio هو ال ratio d'autonomie financière ولا الاستقلالية الماليه، ونديروا les capitaux propres، ماشي les capitaux permanents. Les capitaux permanents، كيما قلت لكم هنا خوتي، هما les capitaux propres plus les dettes à court terme، هادو هما les capitaux permanents. وهنايا ندو les capitaux propres، نديفيزيوهم على les dettes à long et moyen terme plus les dettes à court terme. تسمى كاع les dettes تاعنا، la totalité تاع les dettes تاعنا، نبدو les capitaux propres نديفيزيو ليهم، وهو généralement هو خاصة يخرج لنا plus de 1. و plus ce ratio élevé، شحال ما كان، plus une entreprise est indépendante. شحال ما كان plus اكثر من واحد، خرج لنا اكثر من 1، شحال ما كانت l'entreprise هذه indépendante financière، ما تقدرش تلجا للكريدي، ما نقدروش نلجؤوا باش نتسلفوا دراهم باش نكملوا في l'activité تاعنا. تما تكون هنا شحال ما خرج لنا اكثر من واحد، plus de 1، شحال ما كانت الوضعيه، l'autonomie financière عندنا جيده، شحال ما تكون مليحه. عندنا ال ratio de solvabilité générale. ال ratio de solvabilité générale هو اللي يسمح لنا باش نكوفريو les dettes تاعنا contre، اللي يسمح لنا باش نكوفريو les dettes تاعنا. وباش نكالكيليوه، نبدو l'actif total، l'actif كاع، ال total تاع l'actif divisé par les dettes à long et moyen terme plus les dettes à court terme، تسمى la totalité تاع les dettes. نرفدو l'actif total ونديفيزيوه على la totalité تاع les dettes، و normalement ال total تاع l'actif باش يخرج لنا، باش نكونوا في une solvabilité متينة ومليحه، يخص عندنا يكون ال total تاع l'actif supérieur plusieurs fois le total تاع les dettes، يكون هذا le total تاع l'actif كثر من ال total تاع les dettes plusieurs fois، تسمى triple ولا كثر. شحال ما كان اكثر منه، شحال ما كانت عندنا la solvabilité مليحة تاع l'entreprise. Bon، نفوتو les ratios تاع la trésorerie. عندنا ال ratio trésorerie général، واللي ندو l'actif circulant تاعنا. L'actif circulant هو la valeur d'exploitation plus la valeur تاع plus les clients، نديفيزيهم على les dettes à court terme، وخصها يخرج لنا plus de 1. L'actif circulant sont capables de faire face à les dettes à court terme. اذا كان اكثر من واحد، l'actif circulant راه قادر باش يكوفري لنا les dettes تاعنا، les dettes à court terme، يكوفري لنا les dettes à court terme. Bon، عندنا ال ratio de trésorerie relative، نبدو l'actif circulant moins les stocks. نبدو l'actif circulant moins les stocks، تقدر ندو غير les créances divisé par les dettes à court terme، وهو fournit une mesure relative à votre liquidité à court terme. يعطينا une mesure، يعطينا، يوفر لنا قياس نسبي، يعطينا قياس نسبي للسيوله على المدى القصير à court terme، نميزيو به السيولة تاعنا، الدراهم تاعنا à court terme. وعندنا ratio trésorerie immédiate، وهي ندو les disponibilités divisé par les dettes à court terme. وهنا نشوفوا la capacité de faire face، خصها يكون هنا تقريبا خصها يكون اكثر من واحد. الا كان خرج لنا ب la virgule، disponibilités ما تكوفريناش les dettes à court terme، خصها généralement يكون plus de 1 capacité de faire face à les dettes à court terme immédiates، اللي نقدروا نخلصوا les dettes à court تاعنا immédiates في البلاصه. وان شاء الله دوك غادي نفوتوا l'exemple تاعنا باش تزيدوا تفهموا مليح. نشوفوا لهذاك le cas تاعنا. Bon، ها هو ال bilan financier تاعنا اللي حبسناه، تاع هذا ال bilan اللي كنا اريتينا، اللي درنا لها les analyses تاعه ودرنا ال tableau de retraitement. وهنا les retraitements، ولا نقولوا لها tableau de redressement ثاني، tableau de redressement et de redressement، de retraitement et de reclassement اللي درناه. مانيش عاطيكم تقريبا، مانيش عاطيكم كلش. ان شاء الله tableau de في la partie تاع ال bilan fonctionnel، ان شاء الله دوك نعطيكم، نزيد نعطيكم تقريبا la plupart تاع les modifications اللي نديروهم فيه. Par exemple، ما شفناش les traites، ما شفناش les actions اللي يكونوا اللي نقدو نبيعوهم، اللي ما نقدوش نبيعوهم، ما شفناش les traites commerciales تاعنا اللي يكونوا قريب باش نخلصوهم، خصهم نمشيو لل disponibilités. وان شاء الله دوك قلت لكم في ال deuxième cours، في ال cours اللي مورا هذا، في les analyses financières، دوك نشوفوا approfondir لكم ان شاء الله شويه. Bon، خرجنا ال bilan financier تاعنا، هذا ها هو ال bilan financier اللي خرجناه. درك نعاود هنا سامبليفيته هنا باش خرجت، يعني خرجت هنا ال valeur exploitation هي stock، وال valeur réalisable les créances، واللي هما هادو l'actif circulant تاعي، خرجت منه les stocks وخرجت منه les créances، هما l'actif circulant تاعي، وخرجت ال capitaux permanents، هو ال total تاع ال capital propre. نكبركم باش تشوفوا les capitaux propres plus les dettes، هادو يعطونا هادو les capitaux permanents، باش نقدروا نكالكيليو، نخرجوا les ratios تاعنا. Bon، ال fonds de roulement تاع le fonds de roulement financier ولا ou liquidité، نقدروا نعيطوا له fonds de roulement financier ولا نقدروا نعيطوا له fonds de roulement liquidité. قلنا les capitaux permanents، كما نشوفوا هنا les capitaux permanents، les capitaux permanents plus les dettes à long et moyen terme moins l'actif immobilisé. هنا capitaux propres، هنا les capitaux propres normalement. هنا les capitaux propres، راني غالط هنا، capitaux propres، les capitaux propres plus les dettes à long et moyen terme هما les capitaux permanents، ها هما، moins l'actif immobilisé ولا l'actif non courant. Actif immobilisé، ندير هذيك الال واللي ها هو 15359 500 plus 9400 divisé par moins 18000، moins 18 millions 114325. Bon، دينا 15 millions هادي les capitaux propres plus 9 millions 400 هما les dettes à court terme، تعطينا 24759 500 moins 18 millions 114325 moins l'actif immobilisé. هذا دينا هذا plus هذا moins هذا، ها هو غادي نعاود نكالكيليوه هنايا، ندو 15 millions plus 9 millions 400، ها هي 24759 500,27 divisé، ها هي 24759 500 moins 1814325، اللي نعاود ندير هنا بلا parenthèse moins هذه، ها هو 6 millions 645 175، هي 6 millions 645 175. هذا هو le fonds de roulement تاعنا. تما راه هنا اكثر من واحد تقدروا، بصح ما راهش plus اكبر من صفر، تما عندنا fonds de roulement تقدر راه مليح، ما راهش مليح كيما قال لك واحد بزاف، mais راه مليح. عندنا هنا le besoin en fonds de roulement، شنو نديرو؟ نديرو l'actif circulant moins les dettes à court terme. L'actif circulant ها هو l'actif circulant تاعي 30009 987 moins les dettes à court terme، moins les dettes à court terme هاي 35 millions. طاح خصني besoin de fonds de roulement، ها هو طاح لي moins 5945 112. نعاودو نكالكيليوه هنايا، ندو l'actif circulant تاعنا هذا moins les dettes à court terme. شو راكم تشوفوا l'actif circulant عندي 30 millions و les dettes à court terme عندي 35 millions، راه عندي moins 5945. هادي راه عندي في هادي راه خاصني comme fonds de roulement، un besoin de fonds de roulement باش نكوفري les dettes ولا les charges تاعي. راني داير هنا en rouge كيما راكم تشوفوا. عندي la trésorerie هنا ندي le fonds de roulement تاعي هذا 6 millions 545، هذا 6 millions 645 175 moins le besoin de fonds de roulement تاع la trésorerie تاعي هنا، ها هي 12 millions 590 287. كون نعاودو نديروها دروك، ها هي ندي 6 millions 645 175 moins، ونحل la parenthèse ونزيد ندير له moins 5 millions 945 112 ونبلع la parenthèse تاعي، ها هي تعطيني، استغفر الله يا ربي اني غلط كيف في مانيش داير 5 millions، 5 millions 945 112، ناسي 1 112، ها هي تعطيني 12 millions 590 287. ها هي la trésorerie تاعي، ها هي la trésorerie nette تاعي. خصها يخرج لي على حساب la trésorerie تاعي، la trésorerie nette خصها كي ندير fonds de roulement نقلع منه ال besoin fonds de roulement خصني نطيح في la trésorerie تاعي واللي ها هي 12 millions 590 287، ها هي. Bon، نفوتو دوك les analyses par les ratios. غادي نشوفو ال ratio de financement permanent، وهو تقريبا كيخرج لي fonds de roulement تاعي positif، حتى هو يخرج لي positif. ندو l'actif permanent divisé par l'actif immobilisé. L'actif permanent ها هو هذا plus هذا، ها هو 24000 divisé par l'actif immobilisé، divisé par هذه 24000 divisé par 759، ها هي 24000 divisé ندير moins divisé. Par 18 000، ها هي 1,37، ها هو 1,37. هذا هو ال ratio de financement permanent. تقريبا هو وال fonds de roulement تقريبا كيف كيف، عندهم نفس الدور. هو باش نشوفوا la capacité باش نكوفريو les dettes تاعنا و les charges تاعنا بلا ما ناخذ بعين الاعتبار les créances تاعنا. عندي دوك le ratio d'autonomie financière. ال ratio d'autonomie financière يقول لي les capitaux propres divisé par les dettes، ها هو divisé par les dettes، نكبر لكم، divisé par les dettes à long et moyen terme plus les dettes à court terme divisé par la totalité تاع les dettes تاعي. Donc les capitaux propres تاعي عندي 15 مليون، عندي هنا 15 مليون 359 500، ها هي 15 مليون 359 500 divisé par 9 millions 400 plus 37 35 9 millions 400 تاع les dettes à long terme plus 35 millions 954 898 les dettes à court terme plus هذا على هذا، هذا divisé par هذا plus هذا. غادي نديروها دروك، غادي ندو 15 مليون 359 500 divisé، نحلو la parenthèse، على هذا plus هذا ونبلع la parenthèse تاعي. ها هو عطاني 0,34%. هنايا الوضعيه تاعي ما راهي حرجه في l'autonomie financière، ما راهش عندي une autonomie financière باش نكوفري les dettes تاعي. علاش انا ما راهش عندي هاد l'autonomie financière؟ خاطر راه عندي هنا les dettes à court terme فيهم 35 مليون تقريبا، خصها normalement يكونوا قل من la totalité تاعهم تاع les dettes تاعي تكون قل من ال capitaux propres باش تكون عندي une autonomie financière. Donc ما راش عندي une autonomie financière باش نكوفري les dettes تاعي. اش خرج لي moins، خصها هذا يخرج لي plus de 1. دوك نشوفوا ال ratio تاع la solvabilité، ندو l'actif total على la totalité تاع les dettes. L'actif total ها هو 60 704 398 على la totalité تاع les dettes، على هذا plus هذا. اللي نعاودو نديرو هنايا، ندو 60 000 divisé، نحلو la parenthèse، هذا على la totalité تاع les dettes ونبلع 1,34. هنا la solvabilité الثاني راهي normalement، خاطر شا قلنا هنا في la solvabilité تاعنا، ratio de solvabilité خص يكون total تاع l'actif supérieur plusieurs fois le total des dettes. هنا دوك راه عندي غير 1، راه عندي غير 1 34، ما عنديش واحد au moins خص يكون 4 5 6، شحال ما كان بزاف شحال ما تكون عندي solvabilité متينه، وشحال ما طاح شحال ما la solvabilité تاعي ما تكونش باش نكوفري les dettes تاعي. هنا راه عندي 1,34، نقدروا نقولوا راهي عيانه la solvabilité تاعي، ما راهيش في les normes، خاطر كيما قلت لكم اخوتي عندي les dettes à court terme راه فيهم 35 مليون 954، وهذا c'est un bilan réel حقيقي تاع مؤسسه حقيقي. هنا la solvabilité تاع les dettes راه عندي 1,34. عندي دوك la ratio تاع la trésorerie générale. ندي l'actif circulant sur les dettes à court terme، ندي l'actif circulant ها هو sur les dettes à court terme، ها هما 35 مليون، ونعاود نديرو هنايا، نديرو هذا divisé par 35 millions les dettes à court terme 0,83. هنا راه عندي قل من الواحد. هنا تاني عاودت la trésorerie générale تاعي ما les dettes l'actif circulant ما يكوفريليش les dettes à court terme تاعي، راه عندي قل من الواحد، خص au moins يكون اكثر من واحد. كيما شفنا هنايا في ال cours، l'actif circulant sont capables de faire face à les dettes à court terme. تما هنا ما يقدرش، خصها يكون plus اكثر من واحد باش يكوفري لي les dettes à court terme تاعي. Donc هنا ما راش ما يكون، راه عندي قل من واحد، ما يكوفريليش l'actif circulant، ما يكوفريليش les dettes à court terme تاعي. نشوفو دوك la ratio de la trésorerie relative، واللي نديرو l'actif circulant moins les stocks divisé par les dettes à court terme. هنا نرفدو غير valeur réalisable واللي هما les créances 2700، خاطر ندو l'actif circulant moins les stocks، ها هما les stocks تاعي 27 مليون، ونشوفو les créances divisé على les dettes à court terme. واللي نشوف هنايا غادي نديه، تسمى دوك ندي هذا divisé. Par 35 millions 954 880، ها هو 0,7. هنا ما عاوتاني خرج لي négatif ال ratio de la trésorerie relative. هنايا كيما قلنا ما ratio de la trésorerie négatif ما يعطيناش، ما يوفرناش واحد القياس، لان القياس تاع السيولة اللي نكوفريو، ما يعطيناش واحد la valeur اللي نكوفريو بها les dettes à court terme تاعنا. خاطر خرج لنا au moins يكون plus de 1، راه خرج لنا 0.07، راه ناقص بزاف. عندنا دوك le ratio de la trésorerie immédiate هو 9 de la disponibilité sur les dettes à court terme، وحتى هذا راه 0.35، خرج لنا 0.35، اللي عاوتاني رانا ما la trésorerie تاعنا، la disponibilité ما تكوفريناش les dettes à court terme. وها هو 9 de la trésorerie، هذه disponibilité هو la trésorerie active، هي la disponibilité، واللي ندو هذا divisé par les dettes à court terme واللي هي 0.35، هو normalement يكون اكثر من واحد بزاف باش يكوفريو لنا la trésorerie، تكوفري لنا les dettes à court terme. وهنايا النتيجة اللي نوصلوها لهاد المؤسسه، هاد l'entreprise خصها تاتاكي، ما عندهاش solvabilité و خصها اترابي روحها في les dettes à court terme، خصها تكوفريهم dans le plus vite possible، وما راش عندها solvabilité وما عندهاش liquidité، ما عندهاش un trésor، ما عندهاش، خاصها une autonomie financière باش تكوفري les dettes تاعها. كما كنتو تشوفوا ال ratio d'autonomie financière راه 0.34، نقدروا نقولوا هاد المؤسسة راهي في حاله حرجه للغاية وخاصها تكوفري هاد، خاصها تاترابي هاد الخلل اللي راه فيها ولا هاد المرض اللي راه فيها، واللي هو المرض تاعها دروك هما les dettes à court terme اللي راه 35 millions 954 898. على هذه قلت لكم ودي les analyses financières هما اللي يعطيوك الخلل ولا المرض اللي في l'entreprise تاعك، كيما رانا نشوفوا في هاد le cas réel، كيما رانا صايبين هنا les dettes هما اللي راهم مرض هنا في هاد l'entreprise، و surtout les dettes à court terme اللي راهم 37 millions 35 millions 954، اللي ما راهش عاطينها une solvabilité متينه، ما عاطينهاش une autonomie financière، استقلالية ماليه كما قال لك متينه، اللي تسمح لها باش تكونتيني وتكمل. وهنا خصهم يكوريجيو هذا الخلل dans le plus vite possible، والخلل راه في les dettes à court terme، خصهم يقضيو عليهم avec tous les moyens. والحل الوحيد هنايا خصها chiffre d'affaires، و خصها augmenter le chiffre d'affaires تاعها و les ventes تاعها باش تكوفري هاد الخلل تاعها. وان شاء الله تكونوا استفدتوا وفهمتوا كما قال لك الواحد، وباقي لنا دوك ال bilan fonctionnel كيما قلت لكم اخوتي، ماشي كيف كيف هو ال bilan financier. دوك نعاود نشوفوه في une partie واحدة اخرى ولا deux parties واحد اخرين ان شاء الله. ودوك ان شاء الله في ال bilan fonctionnel دوك essayer approfondir لكم شوية في les ratios، في le retraitement تاع les postes تاع ال bilan باش نخرجوا لل bilan fonctionnel. وخير الكلام كما قال لك ما نختم به. وقبل ما نختم، إن أصبت فهذا توفيق من الله، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وأستغفر الله الغفور الرحيم لي ولكم، وملاقى رحمة إن شاء الله. وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.